Qhov nej pom ntawm no yog ob tais txhuv, yog yawm hauv lub thawv xim daj no los. Hauv lub thawv xim daj no yog cov mov daj uas cog nyob teb chaws Amelikas no. Ces ob tais txhuv no mas ib me ntsis yuav muab tsau na, hmo no tsaus ntuj lawm, tag kis yuav muab tsau, ces tag kis yuav muab ua ob me nyuam lauj kaub. Ib lauj kaub mas yuav muab cub xwb, tau li cas ces cov mov yog zoo li ntawd. Ho muaj ib tais ces yuav muab cub thiab tab sis yuav muab ua kom uas thaum ua tau cov mov los ces zoo li mov nplaum thiab qab li mov nplaum. Ib tais no ces yog lub ntim sab xis dawb no na, ob ntig nyob rau hauv. Ces ib me ntsis tsau no ces yuav muab tso ua ke es tsau ua ke xwb. Tag kis yuav cub mam li rov qab qee dua na. Tag kis ua tau ob co mov lawm mam rov qab muab yees dua seb ob co mov ho txawv li cas. Ib tais ces yuav ua mov txuas, ib tais ces yuav muab ua kom thaum cub tau yog mov nplaum, qab li mov nplaum thiab zoo li mov nplaum, ces yog mov nplaum no na. Ntawm no yog plaub tais txhuv daj uas nag hmo tsau na, tag kis no ces yuav muab coj los cub qee ua ob qho, ib qho yog ua cia li ua mov txuas, ib qho yog muab tig los mus ua mov nplaum. Yog tib co mov daj xwb os, tab sis yuav muab si tso na. Tsau ib hmo nag hmo los rau tag kis no lawm na. Ces no yog muab si kua, ib me ntsis mam li muab qee ua ob qho. Ib qho ces ua mov txuas li qub, ib qho ces yuav muab cub kom ua tau hais tias yog mov nplaum. Ntawm no ces yog ob tais txhuv uas nag hmo tsau na, ces muab tsau tag kis no ces muab si dej tag ces muab rov qab muab qee ua ob tais na. Ces tais me sab xis ntawd cov txhuv mas yeej sib npaug tab sis mas yog lub tais me xwb na, lub tais uas hlau nyob sab xis ces ib ntsis yuav cia li cub li ntawd xwb. Tab sis hauv lub tais ntsuab na, ces yuav muab ua kom uas thaum cub tau es yog zoo li mov nplaum thiab kuj qab li mov nplaum thiab no na. Ces yog tham txog tias hauv lub tais ntsuab no na, hauv lub tais ntsuab no ces yuav muab cub kom uas ua tau los yog qab li mov nplaum thiab zoo li mov nplaum na. No ces yog li ntawd no ces yuav tsum yog muab hnab ntawm no, hnab ntawm no ces yog hnab uas hmoov qos ntoo na, yuav tom khw Hmoob los hmoov qos ntoo, ces tsuas yog tias siv ib ntig ntawm no, lub tais no yog 1 cup, yog ib ntim na, yog ib ntim coj los mus do xyaw rau cov txhuv txua uas tsau nag hmo tau ib hmo no ces tag kis no muab si dej lawm ces muab qee ib nrab rau tais tom no yuav cub ua mov txua. Tab sis tais no ces ho yuav muab cub ua mov nplaum ces yog xyaw cov txhuv, muab cov hmoov qos ntoo no los mus xyaw rau, muab do ces ib ntsis muab cub xwb na. Ces thaum siav ces zoo li mov nplaum thiab qab li mov nplaum thiab os. Yog hais tias muab sib piv kiag saib tej zaum yuav txawv me me tab sis yog ib tug ua tau es ib tug cia li tuaj pom xwb ces yeej yog mov nplaum thiab yog txhuv nplaum xwb, yeej qab li txhuv nplaum na. Ces yog no, zaum no muab do ces ib ntsis yuav muab cub na. Hnab no yog hmoov qos ntoo. Ob ntig txhuv txua ces ib ntig hmoov qos ntoo. Tiam sis cov txhuv txua mas ob ntig mas yog thaum uas tseem yog txhuv xwb tsis tau tsau. Muab cub hauv lub me nyuam tsu me me aiv no xwb na. Wb ob niam txiv ces yeej cub mov ces wb cub hauv lub me me no xwb ces txaus noj ib hnub lawm. Tab sis wb cub tau tsu no yog tsu uas yuav cub kom zoo li mov nplaum tag lawm mam li ho cub tsu uas nyob hauv lub tais sab pem no es yog kom yog mov txua xwb. Qhov ntawd mam li cub tom qab ib me chim. Zaum no ces pib cub tsu uas yuav ua mov nplaum no na. Txhuv txua muab cub kom tau li zoo li yog mov nplaum. Tam sim no ces siav na, ces yuav muab hluav taws tua ces yuav muab coj los nphau ntim rau lub tais tso ho yuav cub cov uas yog mov txua ces txawm yog mov txua xwb. Muab los nphau rau hauv lub me nyuam tais no na. Ces tsuas yog ob nyuag fob kom uas nws ho dim pab xwb ces tso tseg li ntawd xwb. Nws nplaum tsawv li uas txhuv nplaum na, tab sis cov no mas yog txhuv txua. Es muab cov hmoov qos ntoo los xyaw rau ces cub tau ces nws cia li nplaum thiab cia li saib ces zoo li yog mov nplaum lawm xwb os no na. Noj los yeej qab li uas mov nplaum lawm thiab no na. Saj qhov no na. Qab nkaus li mov nplaum mas. Thaum muaj kiag ib co tseem tseem mov nplaum los mus noj piv kiag thiab muab los saib piv kiag tej zaum kuj yuav muaj qhov txawv me ntsis thiab, tab sis yog tsis muab piv thiab tsis muab noj los sis piv ces yeej yog mov nplaum li xwb na. Wb twb ua li no ob peb pluag noj lawm, ib tsam thaum txias ces yeej xuas tes puab tsuab los mus nyem tau li uas cov mov nplaum thiab. Thaum tseem sov no ces ib nyuag muag zog me ntsis raws li uas cov mov nplaum thiab. Ib tsam txias ces nws kuj khov zog tawv zog me ntsis ntxiv rau ib yam nkaus li mov nplaum thiab. Ces yog xuas tes los tsuab puab li uas noj mov nplaum ntsis ub ntsis no los kuj tau zoo li ntawd thiab no na. Ces kuv xuas tes tsuab ib qho thiab nyem ib qho na. Kuv nyuam qhuav ntxuav tes ntawd. Tseem kub li no na. Kuv noj na. Qab li mov nplaum tiag. Tsum no ces yog tsum thib ob na, ces yog tsum txhuv txua ces yeej cub ua mov txua thiab xwb. Ib chim cub tau mam li muab piv rau thawj tsum uas yog txhuv txua cub ua mov nplaum. Qhov nphau no ces yog lub tsu mov me uas cub cov mov txua na, tsis xyaw dab tsi rau li, cia li cub li uas yog mov txua, cov txhuv txua ces cub ces yog mov txua thiab xwb na. Cov tab tom do hauv lub tais me no ces yog txhuv txua thiab mov txua. Tiam sis cov nyob rau lub tais sab laug ib nyuag hlob zog ntawd ces yog txhuv txua tab sis muab cub kom tau zoo li yog mov nplaum lawm, qab li mov nplaum thiab zoo li mov nplaum lawm na. Tais no ces yog txhuv txua cub tau yog mov nplaum. Tais no ces yog txhuv txua cub tau yog mov txua. Yeej cub li sawv daws nej zaum cub ua txhuv txua ces cub mov txua thiab xwb.